Orfeus ve Euridike. Aşkın şarkısı. Mitolojide bazı adlar yıldız gibi parlar. Ama bazı adlar yıldız değil, birer yankıdır. Onlar parlamaz, onlar kalır. Orfeus da bu yankılardan biriydi. Tanrı değildi, kahraman da olamadı. Ama kimilerine göre o, şarkıların tanrısıydı. Onun sesiyle rüzgar yavaşlar, nehirler yön değiştirirdi. Bir kuş ağladığında bile Orfeus'un liri ona mutlaka eşlik ederdi. Çünkü Orfeus'un müziği hayatın ta kendisiydi. Ve günlerden birinde Orfeus'un müziğine müthiş bir sessizlikteydi. O sessizliğin adı Euridike'ydi. Onun gelişiyle bu kez doğa susmadı. Tam tersine her şey ilk kez doğru tonda, derinden bir neşeyle müziğe dönüşmeye başladı. Euridike bir kadın değildi yalnızca. O sessizliğin gizli anlamıydı. Orfeus'un içini kemiren eksikliğe verilen bir cevaptı. Ve bazen bir bakış onlarca melodiye bedel olabilirdi. İşte Orfeus Euridike'ye baktığında bunun mümkün olabileceğini kavradı. Aşka düşmediler. Aşk onlara düştü adeta. Birlikte gökyüzüne bakarlardı. Ama Orfeus artık göklere ve yıldızlara değil, Euridike'nin yüzüne şarkı söylerdi. O kadar saf, o kadar dokunulmaz bir aşktı ki bu, tanrılar bile bu aşkı kıskanırdı. Çünkü aşk çok güzel olduğunda başa bela getiren bir felakete dönüşürdü. Günler geçer, mevsimler dönerdi ve Orfeus her sabah lirini Euridike için çalardı. O çalarken çiçekler açar, o sustuğunda dünya bile duraksardı. Ama güzellik uzun sürmez ve her güzel şeyin bir sonu, bir bedeli vardır. Ve tanrılar ebedi olanı asla sevmez. O gün güneş parlaktı. Euridike ormanda yürüyordu. Ayaklarının altındaki otlar şarkılar söylüyordu. Ama sinsi bir yılan o şarkıya karşı kıskançlıkla sokuldu. Minik bir ısırık. Euridike çığlık bile atamadı. Orfeus şarkı söylerken ses birden kesildi. Euridike'nin yanına koştu. Ama her şey için çok geç kalmıştı. Euridike cansız bedeniyle yerdeydi. Gözleri gökyüzüne açık ama ruhu çoktan bu diyarı terk etmişti. İşte o an Orfeus'un içindeki her nota sonsuza kadar sustu. Kuşlar, ırmaklar, sevgililer de onunla birlikte sustular. Gölge bile ona eşlik etmedi ve Orfeus artık sadece bir adam değildi. O artık aşkını kaybetmiş bir yankıydı. Anlamını kaybetmiş bir sözdü. İşte o yüzden Orfeus bir karar verdi. Ölümü yenecekti ve aşkını oradan kurtaracaktı. Çünkü aşkın olduğu yerde her zaman umut da vardır. Yeter ki aşık olan bir şarkı kadar cesur olsun. Ölüler diyarına iniş. Orfeus Euridike'nin ölümünden sonra hiçbir şey söylemedi. Çünkü sözlerin bir anlamı kalmamıştı. Çünkü bazı acılar konuşulmaz. Tıpkı küçük dertlerin konuşup durduğu, büyük dertlerinse suskun olduğu gibi. Orfeus'un acıları da içerisinde çürüyecek cinstendi. Gözyaşı dökmedi. Çünkü gözlerinin önünde hala Euridike'nin görüntüsü vardı. Gözlerini kapadığındaysa yalnızca onun sesini duyuyordu. Gündüz onu hatırlıyor, gece onunla konuşuyordu. Ama ona bir daha dokunamayacağını biliyordu. Ve bir sabah diğer sabahlardan farklı olarak Orfeus lirini eline aldı ve eşsiz ezgilerini çalmaya başladı.
Çaldığı bir şarkı değil, bir isyandı. Dağları titreten, ağaçları eğen, kuşlara yuvalarını terk etmeye zorlayan bir isyan. Çünkü Orfeus'un ezgisi artık göğe değil, yerin altına hitap ediyordu. Ölümün peşinden yer altına ineceğim dedi. Aşkımı orada yalnız bırakmayacağım. Onu karanlıktan geri getireceğim. Ve o an yeryüzünden ayrıldı. Kimse ona dur demedi. Kimse onun arkasından bakmadı. Çünkü herkes biliyordu. Bir adamın aşkı bazen onu ölülerin arasına götürebilir. Zira yaşayanların dünyasında o zaten bir ölü gibidir. Yolu Styx nehrine çıktı. Nehir, hayatla ölüm arasında akan siyah bir çizgiydi. Suları sessizdi. İçinde yüz binlerce ruh akıyordu. Orfeus durdu ve lirinden ilk notayı bıraktı. Nehirdeki ruhlar da durdular. Başsız bedenler başlarını kaldırdılar. Suskun olan ölüler ağlamaya başladılar. Kerberos, üç başlı bekçi köpeği ilk kez bir şarkı karşısında kuyruğunu indirdi. Çünkü Orfeus'un melodisi hayatı anımsatıyordu. Tüm yeraltı alemi onun ezgisinde kendi yaşamının izini buldu. Ve geçitler açıldı. Orfeus ölüler diyarının en derin yerine ulaştı. Yeraltı kralının tahtının önüne geldi. Ve karşısında ölümün efendisi, sessizliğin tanrısı, gözleri gece kadar karanlık, yüzü zaman kadar donuk olan Hades'i gördü. Yanında baharın tanrıçası Persefone oturuyordu. Ama artık onun çiçekleri bile siyaha dönmüştü. Orfeus ne eğildi ne konuştu. Sadece lirini çalmaya başladı. Tellerde Euridike vardı. Onun sesi, onun saçları, onun gülüşü. Aşkın kendisiydi o ezgi. Hades bile susup dinledi. Persefone kendini tutamayıp ağladı. Ve ölüler suskunluklarına ara verdiler. Orfeus şarkısını bitirdiğinde hiçbir şey söylemedi. Çünkü her şey söylenmişti zaten. Sessizlik uzun sürdü. Ta ki Hades konuşana kadar. Euridike'yi alabilirsin dedi. Ama bunun bir bedeli olacak. O arkandan yürüyecek. Sen onun adımlarını hissedebilirsin. Ama sesini asla duymayacaksın. Asla emin olamayacaksın. Eğer arkanı dönüp bakarsan, onu sonsuza dek Tartaros'un çukurlarında hapsedersin. Orfeus'un kalbi bir an durdu. Gözleri karardı. Ama itiraz etmesi nafileydi. Bunu biliyordu. Çaresizlik içinde başını salladı. Hades'in teklifini kabul etti. Ve Euridike gölgelerin arasından çıktı. Orfeus ona bakamadı. Çünkü bilirsiniz, aşk bazen bir sınavdır. Ve Orfeus'un sınavı şimdi başlıyordu. Karşı karşıya olan iki şey vardı artık. Aşk ve güven. Geriye bakış. Bir bakışın sonsuzluğa bedeli. Orfeus'a sonsuzluğu özletecek o yol başlamıştı artık. Orfeus önde, Euridike arkada. İkisi de sessizdiler ama aralarında deniz gibi çırpınan bir şey vardı. Bekleyişin sabırsızlığa evrilişi gibi bir şey. Orfeus yürüyordu. Her adımında yeraltının karanlığı biraz daha dağılıyor, her adımda yeryüzünün ışığı biraz daha yaklaşıyordu. Ama ne zaman ki bir adım atsa, arkasında biraz da olsa ses duymak istiyordu. Küçük bir nefes, bir ayak sürtmesi, buradayım diyen kısacık bir fısıltı. Ama o ses bir türlü gelmiyordu. Çünkü Hades'in kuralı sadece fiziksel değildi. Aynı zamanda manevi bir sınavdı. Tanrılar şunu görmek istiyorlardı. Bir insan gözleriyle görmeden sevgilisine güvenebilir mi? Orfeus terliyordu.
Ellerinde liri vardı ama onu bile çalamıyordu. Çünkü kalbinin sesi bütün şarkıları bastıracak cinstendi. Ya Eurydice gelmiyorsa, ya Hades beni kandırdıysa, ya boşluğa yürüyorsam, ya onun ruhu çoktan dağıldıysa, zihnini yavaş yavaş zehirledi. Güvenini çatırdattı. Her adım bir sonsuzluk oldu. Birkaç metre Orpheus için bir ömür gibiydi. Sonunda yeryüzünün ışığı belirdi. Birkaç adım kalmıştı yalnızca. Orpheus kapıya yaklaştığında kendi gölgesini gördü. Ama o an bir şey oldu. Bütün sessizliklerden daha ağır gelen bir sessizlikti bu. Kalbi çarptı, parmakları titredi ve o bir an sadece minik bir lahzaydı zamanda. Orpheus başını çevirdi ve ardına baktı. Eurydice'yi gördü. Evet, oradaydı. Hayatının bir anlamı olduğu zamanlardaki gibi oradaydı. Bütün hüznüyle, bütün güzelliğiyle, ölümün içinden yürüyordu sanki. Ama bakışının onunla buluştuğu an gözlerinde bir kırılma oldu. Ayakları toz oldu önce. Parmak uçları dağıldı. Saçları rüzgar gibi savruldu. Ve Eurydice yeniden yok oldu. Ama bu kez sonsuza dek. Orpheus çığlık atmadı. Ağlamadı da. Sadece lirini bıraktı. Teller yere değdiğinde müzik bir daha çalmadı. Çünkü artık şarkının anlamı kalmamıştı. O anda Orpheus şunu öğrendi. Aşk bazen kurtarır. Ama bazen aşkın tek ihtiyacı güvenmektir. Ve bir anlık şüphe bir sonsuzluğu yok edebilir. Orpheus tüm bunlar aklındayken yeryüzüne çıktı. Ama yeryüzünün ışığı ona asla işlemedi. Çünkü o artık yeryüzünün insanı değildi. Dağlara çekildi. Kimseyle konuşmadı. Sadece sessizliğin içine gömüldü. Kuşlar onunla şarkı söylemedi. Nehirler onun melodisini taşıyamadı. Çünkü aşkı sesiyle birlikte gömülmüştü. Yıllar sonra onun başını gökyüzüne kaldırıp son kez bir nota daha çaldığı söylenir. Ve o nota ne ölüler diyarında ne yeryüzünde bir daha asla yankılanmadı. Çünkü bazı aşklar sadece anlatıldığında yaşar ve bazı hikayeler asla mutlu bitmez. Ama sonsuza dek anlatılırlar. Bu da onlarınkiydi. Orpheus ve Eurydice, bir bakışla yitip giden bir sonsuzluk.